Assalamualaikum teman-teman. Ketemu lagi di channel Kandra and Kenes. Kali ini aku sendirian. Kandra kemana ya? Oke deh guys, langsung aja ya. Nah guys, kemarin aku beli mainan kayak gini nih. Ini paketnya baru dateng nih. Kita buka ya. Isinya kayak apa sih? Maaf ya guys, ini agak susah. Nah, ini dia. Dapat belnya juga. Namanya Fast Chance Rubik's Cube. Kita buka ya. Agak berat sih. Wah, ini banyak kartu. Yuk kita hitung bareng-bareng. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Kartu yang pertama ada 34. Kita hitung ya yang kartu kedua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Total yang kartu kedua ada 38. Banyak juga ya. Jadi total semuanya ada 72. Nah, ini ada dadunya. Ada 4 warna, bisa dimainkan sekeluarga. Yuk kita main yuk. Hai teman-teman, maaf ya aku terlambat. Ini dia, kamu dari mana aja dek? Aku habis mandi. Yuk kita main bareng. Yuk kita main bareng ayah ya. Ayah, yuk kita main. Ya, kartunya dikocok ya. Nah, teman-teman, cara bermain Fast Chance Rubik's Cubes. Yang pertama, kita kocok dulu ya kartu wajahnya. Siap. Dia mau warna apa nih? Kemudian pemain bebas memilih warna yang disukai. Satu set blok, isinya ada 4 buah kotak. Nah, setiap pemain mendapatkan satu set apa? ya. Merah. Merah. Gak usah dibantu kali. Ayah hijau ya. Makasih ayah. Let's go. Let's go. Kita gambaran dulu ya. Guys. Gambaran. Ada duluan. Kita selip.
Ayo duluan. Terakhir. Ayo adek. Aku ya. Oke. Lalu ambil satu kartu, kemudian susun bloknya sesuai wajah pada kartunya. Menang. Siapa cepat dan benar, langsung pencet belnya ya. Seru banget kan permainannya? Kalian bisa bermain Rubik ini dengan teman atau dengan keluarga pastinya. Pasti hari-hari kalian gak membosankan. Ayo adik. Kasihan. Kasih. Oke. Ronde kedua. Oke, ayo ambil ya. Yang kedua, ambil dari tengah. Adalah Dua ini nyari matanya susah. Aduh jatuh. Chandra jatuh punyanya. Tada. Wih. oke. Ronde ketiga. Ronde ketiga. Mbak. Aku Kartu ya. Mbak. Ayo aku harus Oke, yang ketiga. Ronde ketiga. Ronde ketiga. 4 dong. Oh ya, keempat ya. Empat. Oke. Seperti biasa, Kandra. Yang terakhir. Ronde terakhir ya. Kelima. Kelima. Karena kartunya banyak banget, guys. Ada 72. Ada 72. Oke. Ayo. Seperti biasa, ayamlah yang pertama. Ayam. Oke. Oke. Bye. Thank you, Selamat guys. mencoba.